Emma a fi wedi gorfod yma heddiw i gael prawf ffitrwydd i wneud yn siŵr bod ni ddigon ffit i gymryd rhan yn her Plant Mewn Angen eleni. Dwi'n mwyn bod ydych chi wedi clywed, ond mae'r ddau ohono ni yn gorfod dawnsio am 24 awr i godi pres i Plant Mewn Angen. A faint fydden ni yma, ti'n mwyn? O, tan da ni'n gweld doctor. Dwi'n dawnsio'n rheoledd. Felly dwi'n gwybod bod fi'n mynd i fod yn iawn, ond rhwngthych chi a fi, dwi yn poeni tipyn bach am Trystan. Be da ni'n gorfod neud? Ti wedi gael nhw blaen? Gwrdd, fe ydy'n iawn, paid y poeni amdano fo. Maen nhw jyst eisiau gweld os wyt ti ddigon ffit i dawnsio am 24 awr. Trystan and Emma, stafell 2. O, mae'n pwti yma. O, mae'n pwti, mae fydden ni'n iawn lle. Mate. Bore da, Trystan ac Emma. Dr H dwi, croeso i'r prawf dawns. Nawr te, paid y bod ofyn. Dim ond prawf dawnsio yw hwn. Sefwch, sgolwch yn dda. Diolch yn fawr. Nawr. Llaw mas. A'r llall. Perffaith. Nawr, troi a ffordd arall. A'r llall. Dwi'n cymryd hyn o ddifri. Dwi ddim eisiau nhw frifo. Bydde hynny yn tragedy. Nawr, croesoch nhw ar draws y frest. A tu ôl i'r pen. Na. Fesul 1. Dwi'n yn gwybod pa fath o ddoctor oedd hwnna, ond dwi'n meddwl bod yna lot o sgil meddygol yn perthyn i fo. Ac o'n i sicr yn disgwyl lot mwy o prodio i fod yn onest. Reit, rowch eich llaw ar y hips fel hyn. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Mae'r rhan nesaf yma angen mwy o wmff. Troi'r hips mewn siap cilch. Fel hyn. Mae'n teimlo'n neis, reit? Ac yna... Neud o! Mae cael cofda yn bwysig wrth dawnsio. O'n i'n meddwl mai rhywbeth meddygol o'n i fod. Nawr te, dwi am brofi eich cof. Popeth gyda'i gilydd. Cuerpo, alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo, alegría, Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo, alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo, alegría, Macarena, Macarena. Woo! Yes!